Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing tơlơi mơđung biă kơ tơlơi Jrai New Free anai, lu ayŏng adơi ta tơña kơ bruă, ayŏng adơi ta dŏ anih čưh Thái Lan anai, laih dơ̆ng wơ̆t ƀing dŏ pơ Mi dih, wơ̆t pơ anih lŏn čar Việt Nam tơña rai kơ mơi tơpul mơđung Jrai New Free anai, laih dơ̆ng tơpul mă bruă mơthưr grăp hrơi mông. Anŭn tơña rai kơ kâo anŭn anai ñu lĕ abih bang bruă hiư̆m pă, ih dŏ ih ƀu huĭ ôh hă, arăng pia glĕ tơ ih. Yua anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang, tui kâo ƀuh, kâo thâo klă abih bang bruă. Gơmơi dŏ pơ anai lĕ, mơi či glĕ ƀơi lŏn čar gơmơi pô. Lŏn čar ta khŏm glĕ pơ anŭn yơh. Samơ̆ tơlơi glĕ hiư̆m pă, tơdah arăng brơi glĕ, kiăng tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc, mơi glĕ ayŏng adơi ƀuôn sang, hăng tơlơi găl. Lŏn čar ta rơngai tơlơi tơmơak anŭn mơi glĕ yơh. Yua hơget lĕ, mơi glĕ lĕ, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ anai lĕ tui hăng ayŏng adơi ta, ta ƀuh ră ruai anŭn, lu mơnuih đuaĭ đa lĕ kiăng nao čar Mi anai yơh. Tơm abih bang bruă ƀu năm dŏ tơgơ̆n arăng pia čar Mi ta khŏm nao yơh. Mrô sa lĕ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga dŏ pơ Thái ƀu hmâo pô hlơi ôh lĕ kiăng nao čar Mi met wa. Ta đuaĭ yua tơjuă. Hmâo mơ̆n đa thành phần ñu lĕ đuaĭ đa lĕ ƀu hmâo tơjuă ôh đa đuaĭ lĕ ñu yap, kiăng kơ tơlơi anai ĕp prăk mă, hmâo prăk. Mă bruă đuaĭ yua kơ mă bruă anai kiăng hmâo prăk pia glĕ Việt Nam ngă sang ƀôdah blơi rơdêh blơi lŏn lŏm ta ñu pơmĭn. Ñu arăng hmâo tơjuă ôh. Samơ̆ ta ƀuh lu mơnuih ayŏng adơi mơi dŏ pơ Thái anai lĕ wơ̆t dŏ pơ Mi mơsĕ mơ̆n đuaĭ ñu yua thành phần lĕ arăng tơjuă. Lŏn ala hăng tơlơi đaŏ ayŏng adơi ƀuôn sang. Yua anŭn yơh kơ tơlơi mơi đuaĭ. Hmâo mơ̆n đa arăng tơña dơ̆ng hiư̆m pă lĕ găp gih anŭn đa lĕ hiăp, khil hil kơ khua Mi tổng thống Donald Trump. Ră ruai hil kơ, anŭn tơlơi hil anŭn ƀu djơ̆ tui kâo ƀuh anai ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi ƀu djơ̆ ayŏng adơi mơi tui lĕ, tui phung găp kâo juăt mơ̆, tơlơi ră ruai kơ pơhiăp lĕ tơ̆ tui kâo ƀuh. Ră ruai lĕ ƀuah kơ Trump ƀu thâo ngă khua đa. Đa tui anŭn đa dih kơ tơlơi kơ pơhiăp anŭn kiăng anŭn ñu, yua anŭn, ñu ƀuh tui ƀơi ñu pơhiăp tui anŭn. Ñu pơhiăp ƀu djơ̆ kơ ñu pô ôh. Ñu pơhiăp lĕ kiăng tui truyền thông, đa truyền thông Đảng Cộng sản, anŭn hă, đa truyền thông đa lĕ hmâo, truyền thông ñu yua arăng live view, kiăng đĭ YouTube arăng, ƀôdah YouTuber, ƀôdah Facebook. Anŭn arăng kiăng đĭ anŭn hmâo mơ̆n. Samơ̆ chính thức tui kơ mơi ƀuh met wa, abih bang bruă tui kơ kâo pô. Mơi ƀu hmâo hil khua dih, hil khua anai, khua Mi kơ bruă kơ ai kơ. Anŭn yơh. Ră anai kơ mơi dŏ tơngah lian anai mơi mă bruă ră anai lĕ tŭm klŭm kơñăm pơdah tơlơi soh Yuan. Pơ tơlơi khua Mi lĕ dah Joe Biden dŏ, tổng thống Donald Trump kơ lŏn čar kơ pô. Tui hluai kơ kiăng kĭt kai, pô lŏm pơi hiam, ñu lĕ hiam. Tui kâo ƀuh lĕ, ayŏng adơi tơña ră mơi hiư̆m pă ih ƀu thâo hiăp hil ôh, ƀu hil ôh, ƀu ƀuah tổng thống Trump. Anŭn tơlơi ƀuah kâo ƀu thâo ƀuah met wa. Tui kâo ƀuh Trump lĕ yua dah ñu hmâo tơlơi đaŏ lĕ, tui kâo ủng hộ ñu 100% yơh. Yua hơget lĕ, khă dah ñu pơkiaŏ đuaĭ, dah khă dah ñu kơ pô anai, pô tô anai. Ñu ƀu kiăng ôh nao čar ñu, mơi ơ, yua hơget lĕ, mơi đuaĭ lĕ, ƀu djơ̆ mơi kiăng nao kơ čar Mi ôh. Mơi đuaĭ ră anai lĕ kiăng tlah kơđi, bruă kơđi hăng Yuan. Yua anŭn mơi đuaĭ. Yua lu ayŏng adơi ta ƀuôn sang ta lĕ dŏ anih čưh Thái Lan ta lĕ đa lĕ ƀuh, ƀu djơ̆ tah Trump ngă bruă anai, ƀu brơi nao, ƀu djơ̆ brơi nao ôh. Ñu nao, samơ̆ ñu ruah ñu yua săn lŏk, abih bang ƀing mơnuih sat, ƀing mơnuih hiam. Hơnai ƀuh tổng thống Trump ñu mă bruă hơnai lĕ, tui khua Mi lĕ, ñu mă bruă ih ƀuh lĕ. Mơ̆ng anŭn wơ̆t mơ̆ng mơnuih Yuan mơ̆n, 80 kơ mơnuih. Ñu pia glĕ. Ñu pia glĕ kơ, ñu pia glĕ djơ̆ mơ̆ ñu pia glĕ kơ tơlơi anŭn, ñu pia glĕ kiăng tơlơi phiăn pô hlơi soh sat. Ñu pia glĕ ƀu brơi dŏ tơ čar ñu ôh. Hiư̆m pă tơlơi soh sat, ƀing tơlơi dăp anai, ƀing sĭ hŏt ia drao anai. Ƀing hyu prai, ƀing pơđĭ pô ang lŏm tan, ñu pia glĕ čar ñu ƀu brơi dŏ. Sa dơ̆ng trốn thuế kơ lĕ čar Mi, ñu pia glĕ ƀu brơi dŏ lŏn čar kơ ñu pô ôh. Laih dơ̆ng biên giới Mexico hơnai lĕ ih ƀuh laih. Hàng rào biên giới Mexico anai hơnai rĭm glông tăm yơh kơ tơlơi găn ƀu brơi mơnuih mŭt tơma ôh. Hlơi đĭ pơgar kiao anŭn mơ̆ mă lăm tơ̆k anŭn yơh. Tui anŭn tổng thống Mi lĕ ih ƀuh ñu tuyên bố kơ hmâo, mơi hmâo đăng lăm mơ̆ kơ tơlơi gah Facebook. Ră ruai. Nước Mỹ lĕ ñu ƀu djơ̆ kơmpŭ kơ kơnuk kơna ôh, nước Mỹ lĕ kơmpŭ kơ Ơi Adai. Ih ƀuh ñu lĕ. Yua dah abih bang bruă mơ̆ng hơdră mơ̆ng tơlơi phiăn Ơi Adai prŏng abih bang. Yua anŭn kâo ƀuh sa tơlơi yôm khua Mi mă bruă tổng thống Trump anai lĕ. Khă dah arăng lĕ ƀôdah tơ anai tŭ, tơ adih tŭ, samơ̆ kâo ƀuh phương hướng tơ ñu mă bruă lĕ. Gơmơi tui sem lăng Yuan pia, sĕt kơ tơlơi ñu pơhiăp. giám sát kơ tơlơi ñu mă bruă mơi ƀuh lĕ jing tơlơi hiam hăng tơlơi pul đaŏ, laih dơ̆ng hăng tơlơi gih găl lŏn čar kơ pô. Mơi thâo ƀuh mơ̆ng thế giới anai hă ƀuh lu arăng biểu tình anai dih mơ̆ng quốc hội arăng thảo luận kơ lĕ kơ lĕ ră ruai kơ tơlơi mơnuih đa nhập cư laih. Đa mơnuih pi kian mơ̆ng Việt Nam, ƀôdah pi kian mơ̆ng Trung Quốc, ƀôdah mơ̆ng Nhật Bản, nao tơkai čar Mi nhập quốc tịch Mi lĕ. Hơnai xem xét kỹ càng hơnai, čar Mi hơnai. Yua dah kơ lĕ lu mơ̆ng tar ƀar lŏn ala arăng lợi dụng kơ nước Mỹ. Lĕ nhân quyền arăng lợi dụng, mơ̆ng nhân quyền lợi dụng lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam lợi dụng kơ nhân quyền trong tôn giáo. Anŭn yơh, lĕ abih bang ta ƀuh lĕ ñu ƀu tơlơi ƀu kiăng ôh. Tui Đảng Cộng Hòa hơnai lĕ ƀuh lĕ, tui kâo ƀuh kơ pô lĕ, sa tơlơi yôm hăng tơlơi ñu mă bruă hăng tơlơi đaŏ. Ñu ƀuăn ñu lĕ pô čar ƀơi, bất cứ nước ƀơi ñu lĕ. Tự do tơlơi đaŏ. Lĕ ñu sơ̆ mă bruă kiăng tơlơi phiăn hiến pháp quốc tế mơ̆ng Hoa Kỳ. Kơ lĕ thực thi kơ bộ luật anŭn. Thậm chí hơnai mơ̆ng ñu yâo Hội đồng Nhân quyền hơnai lĕ Mi tơbiă đuaĭ mơ̆ yua hơget lĕ. Hội đồng Nhân quyền anai ñu ƀu kiăng tŭ mơ̆n anŭn arăng lợi dụng nhân quyền đôč, arăng ƀu hmâo thực thi ôh jing. Tổng thống Donald Trump lĕ ñu ngă hiăp lĕ ñu ngă, nói là phải làm. Anŭn ta ƀuh sa tơlơi yôm, mơ̆ng anai pơ anăp. Anai ka hmâo tơm blan ôh, tơm pluh hrơi đôč ñu djă. Ñu hmâo danh sách, ñu trục xuất mơnuih. Ƀơi ƀu năng ñu čang, ƀơi mơnuih soh tơlơi phiăn ñu lŏn čar ñu khŏm pia kơ lĕ. Anŭn tơlơi abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang, mơi ră ruai anŭn lĕ ƀu djơ̆ kơ mơi. Tui kơ mơi Jrai New Free anŭn lĕ hmâo ayŏng adơi kơ mơi đa hiăp tui anai, đa hiăp tui tơlơi bruă gơ̆ kiăng tui kơ ƀuh. Kơ mơi kăn lĕ lĕ ñu ƀu djơ̆ lĕ mơ̆, bruă ñu ai ñu. Bruă ta ai ta lĕ abih bang bruă anŭn. Tui tơlơi pơhing lĕ mơi mă lĕ ƀu djơ̆ mơi mă thông tin một chiều ôh. Mơi mă thông tin đa chiều. Đa mă tơlơi pơhing anai, mă tơlơi pơhing dih, tơlơi pơhing dih. Pơ tơlơi djơ̆ lĕ. Ană ƀuôn sang ñu thâo. Ană ƀuôn sang. Yua kơ mơi kơ lĕ anŭn lĕ. Tui kơ mơi pô ih ƀuh yơh. Ñu yâo lánh nạn. Lánh nạn về chính trị, tôn giáo và nhân quyền. Kơ tơlơi người bản địa. Kơ kơna kiăng ji, anŭn mơi đuaĭ. Tơlơi glĕ anŭn đa hmâo mơ̆, hiư̆m pă lĕ găp kơ hiăp anŭn, ñu khua khua anai, ñu khua Mi tơlơi hiư̆m pă. Hiư̆m pă thâo jum ñu. Anŭn tơlơi jum Mi thâo tui thông thông Trump ñu thâo mơ̆ hă. Tui ayŏng adơi ta mơ̆ anai ñu thâo ôh, kơnơ̆ng ƀing ngă bruă anŭn kơ thâo ayŏng ƀuôn sang. Tơlơi mơtlaih lĕ abih bang kiăng tui, hăng tơpul mă bruă. Laih dơ̆ng, hăng tơlơi gih găl, tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn tơplah. Ƀu djơ̆ mơi pơhiăp ayŏng adơi ta, ñu kơ pô anai, ñu kơ pô adih, ôh, ñu pơtlaih, ñu pơtlaih, samơ̆ pơtlaih lĕ kơ arăng kiăng tình huống mă bruă. Xử lý về kơ tơlơi mă bruă kơ tơlơi gih găl. Anai ƀuôn sang. Anŭn pap ñu kơ hiăp rah tơlơi Yuan đah. Laih dơ̆ng kơ mơi ră ruai ră anai lĕ lu mơnuih dŏ pơđing lĕ, đa mơi lĕ kiăng nao pơ Mi. Sĭt nik tơdah mơi bruă lŏn čar ñu kah arăng pia đuaĭ, ayŏng adơi ƀuôn sang. Arăng pia đuaĭ ta nao čar Mi, ta hơdip jing jai čar Mi dơ̆ng. Nao pơ Mi, ih tuh jia kơ Mi mơ̆, đóng thuế kơ Mi mơ̆, ih thâo hơdip. Ih dŏ čar Thái, ih khŏm đóng thuế kơ ñu mơ̆. Kơ tơlơi yap đóng thuế lĕ, ih tuh sang yơh anai, tuh ih lŭm ta ih tuh jia sang. Ñu yâo tị nạn anai. Mơ̆ mơ̆ ñu. Nao pơ Mi ƀai jai. Anŭn kâo pô anŭn pran jua mơnuih ayŏng adơi ta pơkŏn kâo ƀu thâo tui kâo pô anŭn tăm lĕ anŭn. Kiăng arăng pơkra lŏn čar ta pô yơh, mơi kiăng. Mơi kăn kiăng lĕ mơ̆n nao čar Mi. Yua kơ mơi kiăng lĕ tơ anŭn lĕ. Nao čar Mi ih tơngă hlŭn arăng mơ̆n. Mă bruă arăng mơ̆n. Anŭn yơh. Anŭn mơi đuaĭ lĕ kiăng pơtlaih kơđi. Yua ƀu thâo nao ngă bruă kơđi čar kah anŭn arăng pia đuaĭ Mi, pơ Mi ta tŭ mơ̆ nao pơ Mi ai, mơi ăt tơpă hiăp anai mơsĕ anai mơ̆n. Ơ, ayŏng adơi ƀuôn sang, ñu anŭn tơlơi mơi mơđung biă, tơlơi yet lĕ, mơi ƀơi tui kâo pô, Jrai New Free anŭn lĕ, ƀơi hŏ hil khua dih, khua anai ôh, abih bang bruă mơi hŏk pơsat. Mơi hmư̆ ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi dih lĕ thâo mă bruă, mơi hŏk mơak. Lĕ mơi mơđung, mơi mơthưr dih. Lĕ mơi mơtă mơtăn ană tring ƀuôn sang Đêga ta brơi thâo weh đuaĭ hĭ mơ̆ng tơlơi soh sat. Anăm hmư̆ Yuan plư, anăm tui gưt Yuan prai ôh. Ră anai lu mơnuih hơnai lĕ nao bộ đội, laih dơ̆ng pơdjai pơ bộ đội lĕ kơ hmâo tơlơi rơbă. Ih ƀuh mơ̆. Thậm chí sang anŏ kơ iâu kơ lĕ pơ plơi dih tăm lĕ hiư̆m pă. Anai khua anŏ sang anŭn ñu iâu, trưởng buôn anŭn čăt taih, djai hơdip yơh. Samơ̆ tơgŭ hrơi djai hĭ. Anŭn mơ̆ng trang mạng Facebook hơnai rơđang anai mai. Ƀing Yuan ñu lĕ, ƀing cơ quan an ninh hơnai lĕ, ñu lĕ hmâo ôh djai yua hmâo tơlơi rơbă, bệnh tật ñu lĕ. Ñu ta hmâo bệnh tật. Tơlơi ñu mŭt tơhan lĕ čăm piêng mơ̆n. Anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai lĕ ñu djai abih tăm yơh pô hlơi ƀu djơ̆ mơ̆ gưt hăng tơlơi phiăn ñu, ñu lợi dụng kơ ñu lĕ nao bộ đội, mơ̆ ñu nao bộ đội, nao djai kơ. Anai dŏ ƀuôn sang. Anŭn Jrai New Free či bơni abih bang met wa khŏm dŏ ƀuôn sang, ih sem tlang mơ̆ mơ̆ng tơm tah đĭ kơ tơlơi pơhing krăp hrơi mông. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.